Al-Fadlatul Dr. Abdullah Yassin. Beliau berasal daripada Batam, Riau, Indonesia. Mendapat pendidikan awal bachelors dalam bidang pendidikan di Institut Agama Islam Pekanbaru. Kemudian melanjutkan pelajaran dalam bidang dakwah dan usuluddin di Universiti Islam Madinah, Arab Saudi. Dan kemudiannya memperolehi ijazah sarjana masters beliau dan perbandingan ilmu fiqh daripada Universiti Imam Muhammad Saud, Riyadh, Arab Saudi. Dan kemudiannya PhD dalam bidang Islamic Studies daripada American Coastal University, New Orleans, Louisiana. Tajuk kertas kerja yang akan dibentangkan oleh Fadilatul Dr. Abdullah Yassin ialah Cinta Nabi SAW yang hakiki. Jadi tanpa melengahkan masa, saya mempersilakan Dr. Abdullah Yassin untuk naik ke pentas untuk membentangkan kertas kerja beliau. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Saudara pengurusi majlis yang saya hormati, hadirin dan hadirat yang dikasihi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita masih lagi dapat istiqamah, walaupun tentu agak letih. Dari jam 9 tadi lagi kita telah mengikuti pembentang kertas kerja yang sangat kita segani. Walaupun sebenarnya dalam jadual asal saya diminta untuk memberi pembentangan yang pertama, kemudian akhirnya jadi pembentang yang paling corot. Kedua-dua rakan saya minta diganti dan saya perlu memberi laluan kepada mereka, apalagi mengingat mereka yang datang dari jauh, satu dari Penang, satu dari Kelantan. Ditambah pula saya memang sudah datang di PLAS ini 2 kali sebulan. Oleh sebab itu perlu memberi laluan kepada rakan-rakan. Walaupun saya tahu biasanya setelah makan ni ngantuk, sampai pembentang pun ngantuk. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, tapi karena dah terbiasa 33 tahun mengajar jam 3 petang, jadi dah biasa sepertinya. InsyaAllah, hadirin dan hadirat, bagi yang ngantuk, terlena, silakanlah. Ustaz tidak akan halang. Sebab Ustaz yakin bila kita ikut majlis ilmu, walaupun kita ngantuk, insya-Allah kita akan dapat pahala. Cuma Ustaz ingat kata Abdullah bin Al-Mubarak yang hidup tahun 133 meninggal 177, tentang adab-adab menuntut ilmu. Kata beliau ada 6. Yang pertama al-ikhlas, hati mesti ikhlas lillahi ta'ala. Yang kedua istima', mendengar dengan tekun. Yang ketiga al-fahmu, faham. Di sini barangkali dalam menghadirkan diri dalam majlis ilmu kita perlu segar selalu, sebab bila ngantuk memang tak faham. Setelah faham baru mengamalkannya. Dah faham baru boleh amal. Minta maaf, setelah faham, yang keempatnya al-hifzu. Al-hifzu maknanya kita simpan dalam memori. Pertama ikhlas, yang kedua apa tadi? Mendengar dengan tekun, istima'. Dan yang ketiga al-fahmu, faham. Itu sebabnya kita yang tak faham
jangan datang ke majlis ilmu dalam bahasa Tamil, dalam bahasa apapun, sebab adab menuntut ilmu perlu faham. Dah faham baru al-hifzu, simpan dalam memori. Baru yang kelima, mengamalkannya. Setelah mengamalkannya pula ada satu lagi, yaitu an-nashru, sebar-sebarkan kepada orang lain. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah, saya tidak akan membahas dari awal kertas ini. Saya tidak fokus kepada topik saja, sesuai dengan topik yang dipercayakan untuk saya bahas, yaitu bukti-bukti cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hakiki. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, terus saja ke muka surat 7. Silakan 6 muka surat pertama baca sendiri nanti di rumah. Cuma mengingat masa, saya ingin fokus kepada bukti-bukti cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hakiki. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sudah menjadi suatu kemestian bahawa setiap dakwaan tidak boleh diterima kecuali jika diikuti dengan bukti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Al-Baihaqi dan derajat hadisnya hasan, baik, al-bayyinatu 'alal mudda'i, bukti ke atas orang yang mendakwa. Jika setiap dakwaan terus diterima tanpa pembuktian, maka akan hancurlah neraca kebenaran dan keadilan di atas muka bumi ini. Setiap dakwaan langsung kita terima tanpa perlu kepada bukti, niscaya akan hancurlah neraca keadilan dan kebenaran di atas muka bumi. Umpamanya pengerusi datang rumah ustaz, lalu klaim, ini kereta saya, lalu dibawa ke mahkamah. Mahkamah terima saja dakwaan tanpa minta geran ke, resit pembelian ke, itu maksudnya bukti atau saksi ke dari kalangan masyarakat. Tak ada. Betul tak akan hancurlah neraca keadilan bila setiap dakwaan diterima saja tanpa memerlukan bukti? Hancur neraca keadilan di atas muka bumi. Selagi dakwaan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibiarkan tanpa pembuktian, maka selama itu pula lah bermakna kita seolah-olah telah memberi laluan mudah kepada pihak-pihak tertentu untuk lebih berleluasa, bebas melakukan perkara-perkara khurafat dan bid'ah atas dorongan kononnya cinta Rasul. Saya melihat hadirin dan hadirat, walaupun perkara ini sangat penting sejak dulu lagi, maka pembahasan ini pada akhir zaman atau saat ini dirasa lebih penting lagi. Sebab sungguh banyak dalam masyarakat kita orang yang mendakwa cinta Rasul, tetapi dalam bentuk-bentuk tertentu yang sebenarnya bila kita lihat Rasul benci cara itu dibuat. Nanti kita akan buktikan. Di bawah ini akan dipaparkan beberapa bukti utama kecintaan sebenar seseorang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, ustaz, kalau cinta kepada Rasul itu perlu kepada pembuktian, apa buktinya? Hadirin dan hadirat, bukti cinta pada Rasul yang sebenar sangat banyak. Cuma di sini kita sempat sebut beberapa saja yang dianggap sebagai bukti utama. Yang pertama sekali al-ittiba' atau ittiba'ur Rasul. Ittiba' maknanya mengikuti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perlu diikuti.
bukti cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam yang paling utama adalah mentaati dan mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia merupakan syarat utama kesahihan cinta seseorang kepadanya. Tanpa bukti ini, makna kecintaan syar'i mustahil dicapai. Sebab hadirin dan hadirat, pada permulaan kertas ini Ustaz ada sebut cinta terbagi dua, al-mahabbatul imaniyah dan al-mahabbatul maz'umah. Ustaz ulang, kecintaan terbagi kepada dua. Ada yang disebut dengan al-mahabbatul imaniyah, cinta atas dasar iman, dan satu lagi al-mahabbatul maz'umah, iaitu cinta hanya berdasarkan dakwaan. Al-mahabbatul imaniyah disebut juga dengan al-mahabbatul syar'iyah, kecintaan yang disyariatkan, yang disuruh, yang digalakkan. Hadirin dan hadirat, saya ulang sekali lagi, tanpa mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengikuti sunnahnya, maka kecintaan yang disebut dengan al-mahabbatul imaniyah, cinta atas dasar iman, mustahil dapat dicapai. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Ali Imran ayat 31. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan, hai Muhammad, sekiranya kamu benar-benar kasih karena Allah, cinta karena Allah, kamu mesti ikut aku. Dan dengan mengikuti aku, ittiba' aku, mentaati aku, buat suruhanku, jauhi laranganku, baru Allah kasih padamu, baru Allah ampun dosa-dosamu. Kalau kita periksa dalam kitab-kitab tafsir, ayat ini selalu dipanggil dengan ayat mencabar, ayatut tahadda. Ayat ini selalu dipanggil dengan ayat mencabar. Kalau Ustaz boleh sebut sedikit tentang latar belakang surah ini, ayat ini. Dia berlaku di Madinah. Orang-orang Yahudi di Madinah mendakwa, ya Muhammad, kamu kira kamu orang sajakah yang kasihkan Allah, cintakan Allah? Kami juga cintakan Allah. Kata Yahudi. Yahudi mana? Yahudi Madinah. Tetapi pada masa yang sama, mendakwa cintakan Allah, tapi Nabi Muhammad mereka reject. Lalu turun ayat ini. Katakan, hai Muhammad, kepada Yahudi Madinah, sekiranya kamu benar-benar sebagaimana dakwaanmu, kamu cinta Allah, kamu mesti ikut aku. Hanya dengan ikut aku, baru Allah cinta kamu, baru Allah ampun dosa-dosamu. Boleh tak dengan kata lain, ikut Rasul menjadi syarat untuk mendapat kasih sayang Allah dan ampunan dari Allah? Yes. Ayat inilah yang dipanggil ayat apa tadi? Ayat mencabar. Yahudi dicabar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas arahan Allah.
Cuma kita kena ingat dalam kaedah ilmu tafsir, dalam kaedah utama ilmu tafsir, al-ibratu bi'umumil alfaz la bikhususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran seumum lafaznya, ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Betul, ayat itu diturunkan sempena sikap Yahudi Madinah, tapi pengajarannya am. Termasuk kita tak? Termasuk. Hai umat Islam, hai umat Muhammad, bila kamu betul-betul cintakan Allah, kamu mesti ikut aku, kata Nabi. Dengan mengikuti aku, barulah Allah cinta kepadamu dan Allah ampun dosa-dosamu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Imam Ibnu Katsir, salah seorang pakar tafsir, komen terhadap ayat ini. Ayat ini menetapkan bahawa cinta sebenar seseorang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mestilah dibuktikan dengan cara mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam atau perjalanan hidup baginda. Tanpa pembuktian ini, maka kecintaannya kepada Rasul hanya kecintaan yang palsu dan dusta. Komen Imam Ibnu Katsir ini bukan sembarang komen, sebab beliau dalam senarai ulama tafsir termasuk ranking tertinggi. Selain Imam At-Tabari dan lain-lain, Imam Ibnu Katsir termasuk dalam pandangan ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah salah satu tafsir yang boleh dijadikan iktimad atau sandaran. Hasan Al-Basri dan para salafus saleh berkata tentang ayat di atas, suatu kaum mendakwa bahawa mereka mencintai Allah Subhanahu wa taala, lalu Allah menguji mereka dengan menurunkan ayat ini, yaitu jika kamu benar-benar mencintai Allah, ikutilah aku. Maka terbuktilah akhirnya bahawa al-ittiba', yaitu mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalah bukti yang paling utama akan kebenaran cinta mereka. Bukan dengan hanya nasyid-nasyid. Ya hanaika, anta nurun fauqa nurika, berzanjika, bukan dengan cara begitu. Berselawat, tapi sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibenci. Bila ada orang yang coba salat ikut cara Rasul, orang yang ingin haji ikut cara Rasul, dituduh ekstrim. Hadirin dan hadirat, jika ittiba'ur Rasul menjadi bukti kesahihan cinta seseorang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka apakah pula tanda-tanda atau bukti-bukti seseorang telah melakukan ittiba'? Nah, setelah kita tahu tadi ittiba' maknanya mengikut. Mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah syarat atau bukti utama cinta kita kepada baginda. Nah, sekarang apa dia, Ustaz? Bukti-bukti ittiba' pula. Pertama sekali, kata para ulama, orang tersebut mestilah menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh dan teladan, role model. Ayat yang cukup popular yaitu ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Allah berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang-orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dia banyak menyebut Allah.
Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala sendiri yang memberi recommend bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah role model, manusia contoh. Maksud mencontohi Rasul sallallahu alaihi wasallam ialah kita melakukan sesuatu bersesuaian dengan apa yang dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Betul tak kita tidak dikatakan mencontoh seseorang bila kita buat bercanggah dengan apa yang orang yang kita contohi buat? Mesti ada unsur persamaan. Apakah wajib atau sunat? Dan menjauhi larangan Nabi apakah yang haram atau makruh? Termasuk juga dalam menteladani baginda sallallahu alaihi wasallam, mencontohi adab dan akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu, dapatlah disimpulkan bahawa makna menteladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencakupi semua perkara yang berkaitan dengan agama. Semua yang berkaitan dengan agama. Dan tentu saja hadirin dan hadirat, untuk menteladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam segala hal yang berkaitan dengan agama adalah mustahil bila kita sendiri tidak mau mempelajari sunnah Rasul. Apa yang kita hendak ikut bila kita sendiri tak tahu sirah Rasul, sunnah Rasul? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang Allah ingin menjadikan dia orang yang baik, niscaya Allah dorong dia suka mendalami selok-belok agama. Hadirin dan hadirat, dalam Islam ilmu hendaklah didahulukan daripada amal. Bukan amal dulu. Adalah mustahil seseorang dapat melakukan ajaran agama andai kata mereka tidak faham Quran dan tidak faham sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah menjadi satu kaedah dalam ilmu usul, al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Andai kata ustaz berani duduk atau berdiri di depan ini untuk bercakap tentang agama, ustaz sendiri tidak ada ilmu tentang apa yang ustaz nak cakapkan, betul tak ustaz akhirnya besar kemungkinan akan menyesatkan orang lain? Sebelum bercakap mesti ada ilmu. Sebelum beramal mesti ada ilmu. Itu sebabnya kata salafus salih, al-ilmu imamul amal wal amalu tabi'uh. Ilmu adalah imam bagi amal, sedangkan amal tak ubahnya bagaikan makmum yang hanya ikut imam. Imam tadi siapa? Ilmu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Imam Ibnul Qayyim berkata dalam bab mencontohi Rasul, mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam segala urusan agama, termasuklah di dalamnya perkara yang berkaitan dengan akidah, termasuklah perkara yang berkaitan dengan ibadat, muamalat, akhlak, adab dan lain-lain. Di antara cara yang sangat membantu melaksanakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah dengan menghidupkannya dan menyebarkan ilmu syar'i yang datang dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saya ulang sekali lagi, ini poin penting. Ittiba'ur Rasul dengan maksud mencontohi Rasul dalam segala urusan agama.
Pertama-tama sekali adalah yang berkaitan dengan akidah, baru diikuti dengan ibadah, baru muamalat dan lain-lain akhlak. Oleh sebab itu, jika ada hari ini bukan orang awam, setengah ustaz pun ada yang mengatakan kononnya malaikat itu sebenarnya mantan malaikat. Iblis itu sebenarnya mantan malaikat. Betul tak itu ada kaitan dengan akidah? Nah, karena jahilnya dengan firman Allah yang banyak menyebut, antara lain dalam surat Al-Kahfi ayat 50. Usjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Sujud kamu sekalian kepada Adam. Semua sujud kecuali iblis. Adalah iblis berasal dari jin yang durhaka terhadap perintah Tuhannya. Ayat begitu jelas menyebut bahwa iblis itu jin. Hari ini yang bercakap bukan orang awam. Kalau orang awam cakap satu hal juga. Ini ustaz. Akidah yang tidak berasaskan dari ilmu. Iblis ketika ditanya oleh Allah, mengapa kamu tidak sujud ketika aku suruh? Iblis menjawab, aku kan lebih baik dari dia. Kau cipta aku dari api. Kalau iblis memang dari malaikat, sepatutnya dia katakan khalaqtani min nur. Tapi Quran menyebut khalaqtani min nar. Apa makna nar? Api. Motif iblis tidak mau sujud pada Adam karena apa? Takabur. Usjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara. Sujudlah kamu sekalian pada Adam. Semuanya sujud kecuali iblis. Dia enggan dan dia takabur. Apakah yang mendorong seseorang takabur? Akal atau nafsu? Jawabnya nafsu. Kalaulah pendorong enggan sujud adalah takabur, pendorong takabur adalah nafsu. Yang jelas iblis bukan malaikat. Sebab malaikat semua kita tahu, hanya Allah bekalkan nafsu ke atau akal. Akal sahaja tanpa nafsu. Sungguh banyak keterangan dalam Al-Quranul Karim. Ini bila kita bercakap tentang akidah. Ustaz sebut bila bercakap masalah akidah, mesti bila bercakap tentang ilmu-ilmu agama, kita mesti dahulukan persoalan akidah. Ibadat bagi kita nomor 2. Itu sebabnya hadirin dan hadirat sekalian, dalam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar umat, ibadah yang pertama turun sebenar peristiwa Isra Mi'raj. Dan peristiwa Isra Mi'raj berlaku setelah 12 tahun Nabi jadi Rasul. Setelah berapa tahun? 12 tahun. Setahun kemudian baru hijrah ke Madinah. Setelah di Madinah baru ada puasa, zakat dan haji. Apa Nabi buat 12 tahun pertama? Penanaman akidah. Bila akidah rosak, semua amal jadi rosak, hatta ibadah salat, puasa, zakat dan haji. Allah berfirman ayat 65 Az-Zumar, la in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat syirik, bila akidahmu rosak, hancur seluruhnya amal-amal saleh kamu, dan di akhirat nanti kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Menunjukkan bahawa penting tak kedudukan akidah mendahului yang lain-lain. Yang kedua, setelah bukti ittiba'ur rasul itu dengan menjadikan Rasulullah sebagai contoh tauladan, role model, yang kedua, kita hendaklah menjadikan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai ukuran dalam hidup. Allah Subhanahu wa taala memberi isyarat perkara ini
di dalam firman-Nya ayat 59 dari surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war rasul. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah Allah, taatlah Rasul dan ulil amri dari kalangan kamu. Siapa ulil amri? Ulil amri kata ulama tafsir terbagi dua, umara dan ulama. Umara, pemimpin-pemimpin keduniaan, mentadbir dunia. Dia sebagai MB, dia sebagai PM, dia sebagai DO, dia sebagai ketua kampung atau kepala desa, itu umara. Sedangkan mufti, tuan qadi, hakim mahkamah syar'iyah, pendakwah, para ustaz, itu ulama. Ulil amri terbagi dua, umara dan ulama. Cuma kata ulama tafsir, dari sudut kepatuhan, kita disuruh patuh pada tiga kelompok, pada tiga pihak. Pada Allah, pada Rasul dan ulil amri. Hanya saja di depan Allah ada ati'u, yang maknanya taatlah Allah. Diulang sekali lagi, wa ati'ur Rasul. Ati'u diulang sekali lagi di depan Rasul. Ini memberi isyarat taat Allah mutlak, tak boleh bangkang kafir. Taat pada Rasul juga mutlak, tak boleh bangkang murtad. Tetapi taat kepada ulil amri, karena ketiadaan ati'u depan ulil amri, ketaatan bersyarat selagi tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Oleh sebab itu, sambungan ayat, jika kamu bertelagah pendapat dalam satu-satu perkara, rujukkanlah perkara tersebut kepada Allah dan Rasul. Rujuk kepada Allah maksudnya rujuk pada Quran, rujuk kepada Rasul setelah baginda wafat, maknanya rujuk kepada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sudah tidak lagi dibawa-bawa ulil amri dalam merujuk. Walaupun kita orang awam, kita terpaksa tanya kepada alim ulama. Tetapi penjelasan alim ulama, bukan ulamanya yang menjadi ukuran, tapi sampai di mana mereka dapat membawa dalil dari Quran dan Sunnah, itu yang kita ikut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala menyuruh dalam ayat ini agar orang-orang beriman mengembalikan apa yang mereka perselisihkan kepada Allah dan Rasul-Nya, yakni pada Quran dan Sunnah Rasul. Dan Allah memaklumkan mereka bahawa sikap demikian lebih baik bagi mereka yang di dunia dan di akhirat. Hanya saja hadirin dan hadirat, kita juga perlu celik sunnah Nabi yang kita perlu ikut itu, dia ada beberapa kategori. Ada sunnah yang kita mesti ikut, bila tidak ikut rosak agama kita. Ada pula sunnah yang kita boleh ikut dan boleh tidak ikut, dan andai kata tidak ikut pun tak sampai rosak agama kita. Dari sudut itu, sunnah terbagi dua, sunnah syar'iyah dan sunnah urfiyah. Sunnah syar'iyah maknanya dalam bahasa kita sunnah agama. Sunnah urfiyah, sunnah adat. Nabi sebagai orang Arab, dia ada adat-adat tertentu yang Nabi perlu raikan. Yang Dr. Maza tadi ada menyebut Jabaliyah atau Jalabiyah, yaitu Nabi Muhammad sebagai manusia, dia tertakluk dengan kondisi zaman itu, yang bila berpakaian patternnya jubah, yang bila makan caranya macam itu, dan lain-lain. Kita boleh ikut, tapi tidaklah sampai rosak akidah dan agama kita bila kita tidak memakai pakaian pattern Rasul sallallahu alaihi wasallam. Betul tak hari ini menjadi-jadi yang kononnya pakaian fashion Rasul itulah dia, tak boleh yang lain-lain? Ustaz melihat, saya melihat, membuat pendedahan perkara ini sangat mustahak hari ini. Hadirin dan hadirat,
Bila sunnah Nabi ada yang mesti kita ikut, ada yang tidak mesti kita ikut. Sunnah syariah, sunnah agama, dia mencakupi akidah, dia mencakupi cara beribadat, dia mencakupi akhlak dan budi pekerti serta muamalat. Sedangkan sunnah urfiyah pula, kita boleh ikut dan boleh tidak ikut. Asalkan kata setengah ulama, jangan hina, jangan caci, jangan perli kalau orang pakai jubah, jangan perli kalau ada orang yang pakai serban. Tetapi memakai serban dan jubah bukan suatu kemestian, sebab dia ada kaitannya dengan urfiyah atau adat Nabi Muhammad sebagai orang Arab. Tapi dengan syarat jangan sampai dihina. Bapa-bapa dan ibu-ibu sekalian, sunnah syariah ialah segala perbuatan, perkataan dan ketetapan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan agama, seperti yang berkaitan dengan akidah, cara beribadat, muamalat dan akhlak. Sedangkan sunnah urfiyah pula segala yang berkaitan dengan adat istiadat atau kebiasaan yang Nabi SAW berdasarkan adat atau kebiasaan yang berlaku di kalangan orang-orang Arab zaman itu, seperti fashion pakaian dan jenis makanan baginda SAW dan lain-lain. Ada orang yang terlalu terikat karena Nabi makan dengan 3 jari, dia pun makan nasi 3 jari. Macam mana nak masuk? Sebab Nabi biasa makan roti. Urfiyah. Karena Nabi makan dengan jari jemari, tidak dengan garpu dan sudu, lalu Nabi jilat jari jemarinya. Apakah itu juga sunnah yang mesti kita ikut sedangkan kita pakai sudu? Jilat sudu. Cuma bila ada orang yang buat macam itu, jangan dihina. Cuma dari sudut priority, keutamaan, perlu ikut atau tidak berbanding sunnah syariah. Bila kita tidak ikut sunnah syariah, rosak agama kita. Akidah Nabi, cara ibadat Nabi, akhlak Nabi. Tapi bila kita tidak memakai pakaian jubah, kita tidak menjilat jari apabila selesai makan, tidak rosak kita punya akidah. Hadirin dan hadirat, kesimpulannya, kesamaran terhadap jenis sunnah inilah akhirnya banyak orang yang mengutamakan sunnah-sunnah yang tidak utama, lalu mereka abaikan sunnah yang lebih utama. Memang dia pakai serban, memang dia memakai jubah, tapi dalam akidahnya syirik. Dengan rakan-rakan yang tidak sealiran dengannya, sampai tidak berteguran dan tidak bersalaman. Apa ini? Biar kita pakai ketayab, biar kita pakai baju batik kalau perlu, tapi akidah baik, ibadat baik, itu lebih baik di sisi Allah Azza wa Jalla. Adapun al-ittiba yang sangat dituntut dalam beragama adalah ittiba atau mengikut sunnah syariah. Jika sunnah jenis ini tidak diikuti, maka akan rosaklah agama seseorang. Sedangkan sunnah urfiyah tidak dituntut sebagaimana tuntutan terhadap sunnah syariah. Namun jika sunnah urfiyah ini diikuti, adalah lebih afdal. Adalah lebih afdal. Sekali lagi, sebagaimana istilah Dr. Asri tadi, kita tidak memusuhi orang memakai jubah. Tidak memusuhi orang-orang yang memuji-muji Rasul dalam nasyid. Tetapi kita tidak setuju apabila perkara itu dilakukan secara keterlaluan. Namun jika sunnah urfiyah diikuti adalah lebih afdal. Dan akibat kejahilan tentang pembahagian sunnah-sunnah inilah, maka terdapat di dalam masyarakat kita golongan yang bersungguh-sungguh mengikuti sunnah urfiyah dari sudut pakaian, tetapi pada masa yang sama terdapat unsur syirik dan khurafat dalam berakidah dan perbuatan bid'ah dalam beribadat. Bukti ittiba yang ketiga. Yang pertama tadi, bukti ittiba apa dia? Mencontohi Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Bukti kedua, menjadikan sunnah sebagai ukuran. Dan sunnah pula terbagi dua. Yang kita patut utamakan sunnah yang mana satu? Syar'iyah atau urfiyah. Itu juga. Dan yang ketiga, bukti ittiba' yang ketiga, kita mesti reda dengan syariat baginda sallallahu alaihi wasallam. Reda. Sedikit pun tidak ada rasa kesal dalam melaksanakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Reda adalah suatu perkataan yang mencakupi di dalamnya unsur kabul dan inqiyad, iaitu kita terima sunnah Nabi dan kita laksanakan secara zahir dan batin. Tidak dikatakan reda kecuali jika diikuti dengan penerimaan secara mutlak dan pelaksanaan zahir dan batin segala yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Segala bentuk bangkangan dan penolakan setiap hukum yang datang dari wahyu, apakah Al-Quran atau Al-Hadis, adalah bercanggah dengan makna reda dan justru menjadi bukti adanya nifaq atau kepura-puraan yang boleh membawa kepada kekufuran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, di antara contoh penolakan dan bangkangan umat awal zaman terhadap apa yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu bangkangan mereka, penolakan mereka terhadap uluhiyah Allah karena terlalu menyanjung-nyanjung nabi mereka. Sebagaimana yang terjadi di kalangan orang-orang Nasrani, Kristian. Karena terlalu menyanjung Nabi Isa, kononnya Isa jadi anak Tuhan. Betul tak itu boleh merosakkan uluhiyah Allah? Orang Yahudi terlalu memuja karena Uzair itu dihidupkan balik. Setelah 100 tahun dia dimatikan, akhirnya diangkat sebagai anak Tuhan oleh kalangan orang Yahudi. Yang kedua, sebagai contoh, bangkangan mereka terhadap nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah. Lalu mereka menafikan nama dan sifat yang ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya dengan pelbagai takwilan yang mengelirukan dan akhirnya mereka terjerumus di dalam kesesatan. Sekiranya mereka mengakui dan akur dengan apa sahaja yang datang dari Rasulullah, niscaya mereka berhak mendapat hidayah dan bahagia dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang terakhir ini. Amin ya rabbal alamin. Kaedah dalam mempelajari nama dan sifat Allah senang saja. Ada 3. Kaedah mempelajari iman pada Allah, pada nama dan sifat Allah agar selamat dari kesesatan mudah saja. Ada 3 kaedahnya. Pertama, Allah Maha Ghaib. Yang kedua, yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah sendiri. Yang ketiga, insan yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maha Ghaib, maknanya dia wujud tapi kita tidak nampak. Lalu Allah Subhanahu wa taala sebut nama-nama dan sifatnya dalam Al-Quran. Betul tak Allah lah yang paling tahu tentang nama dan sifatnya? Oleh sebab itu, apa saja yang Allah sebutkan dalam Al-Quran? 7 kali dalam Quran disebut Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Allah bersemayam di atas arasy. Kita sepatutnya terima saja. Yadullahi fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Allah yang sebut tentang dirinya. Jangan dirubah. Dan manusia yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulullah karena beliau terima wahyu. Kalau baginda bersabda dalam hadis sahih, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah berfirman, tak seorang pun ketika ini memohon hajat padaku kecuali aku kabulkan hajatnya. Tak seorang pun ketika ini memohon ampunan padaku kecuali aku ampunkan dosa-dosanya. Dan itu berlaku pada setiap malam. Bila kita akur dengan kaedah ini, pertama, Allah Maha Ghaib. Betul tak bila ghaib kita tidak mampu memberi dia nama dan sifat? Lalu macam mana kita boleh tahu dia ada nama? Dia yang beritahu.
Selain dia, Rasulnya yang terima wahyu memberitahu pada kita. Itu sebabnya saya pernah katakan bahawa di kalangan masyarakat kita banyak yang tidak konsisten dengan prinsip. Apa contoh Ustaz? Kalau Ustaz katakan ana mutakallimun, aku berkata-kata. Betul tak Allah juga ada nama mutakallimun? Allahu mutakallim. Allah berkata-kata. Tambahan maha itu bukan bahasa Arab. Maha juga bukan bahasa Melayu. Dia adalah bahasa Sanskrit, Hindu lama. Dalam bahasa Arab, Allahu hayyun. Al-ustazu hayyun. Allah hidup, ustaz hidup. Tapi kita dah setkan dalam minda kita, hidup di sisi Allah beza dengan hidup di sisi ustaz. Betul tak? Allahu mutakallimun, Allah berkata-kata, al-ustazu mutakallimun. Sama dari segi ucapan, tapi kita dah set dalam minda kita, bercakapnya Allah tak sama dengan bercakapnya ustaz. Mengapa prinsip yang sama kita tidak pakai? Agung bersemayam, Allah juga bersemayam, tapi bersemayamnya Allah tak sama dengan bersemayamnya Agung. Selesai masalah. Tapi orang kita suka takwil. Itu mereka punya pandangan. Tapi salafus saleh tidak demikian. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, bukti ittiba'ur rasul. Membatasi sikapnya dengan batas-batas yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sikap ini membuktikan keredaan seseorang kepada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz ulang, di antara bukti kita ikut Rasul, kita hendaklah membatasi sikap kita dengan apa yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, khasnya dalam bab ibadat. Itu sebabnya setengah ulama menetapkan makna ittiba'. Bila Nabi beribadat dengan bilangan demikian, kita hendaklah ikut dalam bilangan demikian. Bila Nabi telah tetapkan ibadat itu hendaklah dilakukan di tempat itu, kita hendaklah lakukan di tempat itu. Kalau Nabi tetapkan hendaklah lakukan perkara itu pada masa itu, kita hendaklah lakukan pada masa itu. Ustaz buat contoh. Nabi sallallahu alaihi wasallam ada suruh tak agar kita membaca zikir subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 kali? Ada tak? Ada. Kita perlu terikat dengan bilangan ini. Juga boleh dalam bilangan 10, 10, 10. Sebab Nabi tahu kadang-kadang ada orang yang rushing. Perlu cepat karena perlu masuk pejabat. Dia boleh gunakan 10, 10, 10. Kalau kita ada masa 33, 33, 33 atau 34 yang terakhir. Kata Nabi, bila selesai salat, kamu baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, niscaya Allah hapus dosamu walaupun sebanyak buih di laut. Satu. Tapi bila bilangan zikir tersebut dalam bilangan yang sama dilakukan sebelum tidur malam, lain pula kata Nabi. Orang tersebut akan diberi oleh Allah kekuatan jasmani dalam kehidupan sehari-hari. Sesuai dengan permintaan Fatimah ketika beliau datang ke rumah Nabi minta supaya diadakan khadam. Lalu Nabi ajar Fatimah, mau tak kamu aku ayah ajarkan sesuatu yang lebih baik dari khadam? Allah akan beri kamu tenaga, kekuatan fizikal. Mau ayah? Apa dia? Baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33, 33, 34 sebelum tidur. Betul tak? Beza timing habis salat dengan timing sebelum tidur? Beza tak tentang fadilatnya masing-masing? Itu makna ittiba. Kita kena batasi sikap kita dalam beribadat khasnya
dengan apa yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut, bila kamu ukuf di Arafah 9 Zulhijjah bermula dari tergelincir matahari sampai terbenam, doamu sangat kabul. Ada tak kaitannya dengan tempat? Oleh sebab itu tak timbul ada yang tanya, Ustaz, Zuhur di Arafah hari ini adalah jam 5.10 di Malaysia. Boleh faham? Nah, kalau begitu Ustaz, kita berdoa pada Allah bermula jam 5 suku ke? Tak. Yang Nabi sebut doa itu makbul bila ia dilakukan di tempat yang bernama Arafah, bukan Kuala Lumpur. Boleh faham maksudnya? Kita kena akur dengan ketetapan dari Nabi, sama ada tempat atau timing atau bilangan. Oleh sebab itu, kalau Nabi telah tetapkan Arafah yang makbul berdoa dari Zuhur hingga Maghrib 9 Zulhijjah, jemaah umrah tak perlu mereka berkemah bila pergi umrah, lalu berkemah selama 2 minggu, berkemah di Arafah, kononnya kawasan itu paling makbul. Tak. Nabi bukan hanya masalah timing, tapi juga masalah tempat. Arafah beza dengan Mekah. Ini sebagai contoh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Melampaui batasan yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya, mencakupi sikap ifrat dan tafrid. Adapun maksud ifrat ialah melampaui batasan yang dituntut oleh agama, sedangkan maksud at-tafrid pula ialah sikap longgar terhadap pegangan agama. Dengan istilah lain, al-ifrat disebut juga dengan al-ghulu, iaitu berlebih-lebihan dari batasan yang dituntut. Sedangkan tafrid pula disebut sebagai taksir, iaitu mengurangi batasan yang telah dituntut oleh agama. Hadirin dan hadirat, sedikit penjelasan. Kata salafus saleh, setiap arahan Allah Azza wa Jalla ke atas umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa berada di tengah. Sebahagian salafus saleh berkata, setiap arahan daripada Allah senantiasa berada di tengah. Itu sebabnya umat Muhammad dipanggil ummatan wasata, umat pertengahan, umat sederhana. Lalu apa komen ulama salafus saleh? Setiap arahan daripada Allah yang selalu sampai di tengah, syaitan akan bawa arahan tersebut. Kalau tidak ujung sana, ujung sini. Ujung sana namanya ifrat, ujung sini namanya tafrid. Tafrid maknanya longgar, ifrat maknanya melampau, berlebih-lebihan. Coba dengar komen salafus saleh. Di ujung mana mereka dibawa syaitan, sama ada ujung sana atau ujung sini, syaitan berpuas hati. Saya ulang. Setiap perintah dari Allah senantiasa turun di bahagian tengah. Ummatan wasata. Syaitan berusaha untuk membawa arahan Allah kepada umat manusia, kalau tidak mereka buat di ujung sana atau ujung sini. Ujung sana longgar, ujung sini berlebih-lebihan. Contoh mudah, salat diwajibkan 5 kali. Bila ujung longgar, dia buat ikut dan. Kadang-kadang 2 waktu, kadang-kadang 3 waktu. Itu namanya tafrid. Kalau dia buat 24 jam isinya salat terus menerus, sampai tidak lagi layan keluarga, tidak lagi layan masyarakat, kerjanya salat, itu namanya tafrid. Maaf, namanya ifrat atau ghulu, berlebih-lebihan. Di ujung mana dia dibawa oleh syaitan, syaitan berpuas hati. Ini yang kita maksudkan, kita umat Islam mesti batasi sikap kita sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, cinta Rasul yang hakiki, tadi kita dah sebut apa dia? Yang pertama, ittiba'. Betul tak?
Dan bukti ittiba ada 4. Dan yang kedua, ta'zim Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, ta'zim maknanya mengagungkan, menyanjung dan menghormati Rasulullah. Kita disuruh agar ta'zim Rasulullah. Tapi dalam hal ini kita kena ingat supaya tidak tersalah dalam ta'zim Rasul. Ta'zim dalam ilmu akidah terbagi 2. Ada namanya ta'zim masyru' dan ada satu lagi namanya ta'zim mamnu'. Ta'zim masyru' iaitu ta'zim yang dibolehkan, yang digalakkan, yang disunnatkan. Satu lagi ta'zim mamnu' iaitu ta'zim yang dilarang. Penjelasan, ta'zim masyru' ialah ta'zim yang disukai dan diredai oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Malahan baginda menggalakkan dan menyanjung orang yang melaksanakannya. Inilah ta'zim yang hakiki. Inilah ta'zim yang hakiki. Inilah tanda cinta Rasul yang hakiki. Iaitu ta'zim apa tadi? Masyru' yang disyariatkan. Dan yang menjadi ukuran atau asas utama ta'zim jenis ini adalah ittiba, iaitu mengikuti, dan iqtida, yakni mencontohi jejak langkah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang paling banyak ittiba dan iqtida terhadap sunnah Nabi, maka dialah orang yang paling ta'zim, tepat ta'zimnya dan cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, selain daripada ittiba, mengikuti, iqtida, menjadikan contoh, juga termasuk tak ke dalam ta'zim masyru' banyak-banyak berselawat ke atas Nabi? Yes. Sebab Allah berfirman, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah berselawat, sesungguhnya malaikat berselawat kepada Nabi. Oleh sebab itu, hai orang-orang yang beriman, berselawatlah dan memberi salamlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda pernah menyebut, man salla alayya wahidatan, siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi asyra, niscaya Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Apa makna salawat Allah kepada manusia? Allah cucuri rahmat dan berkat dari manusia. Jadi semua itu tadi sama ada mengikut jejak langkah dan ajaran Rasulullah, mencontohi Rasulullah, banyak bersalawat. Nabi suka tak? Nabi suka. Itu yang dikategori di dalam ta'zim masyru'. Nah, kita lihat pula, apa dia ta'zim mamnu'? Mamnu' dalam bahasa Arab maknanya dilarang. Itu sebabnya bila kita pergi haji atau umrah, ada signboard, mamnu'ut tadkhin, no smoking. Mamnu'ud dukhul, no entry. Mamnu'ul uquf, no parking. Mamnu' maknanya dilarang. Ta'zim mamnu'. Ini yang banyak berlaku pada akhir zaman. Mendakwa ta'zim Rasul, sebenarnya pada masa yang sama, ta'zim cara itu dilarang oleh Nabi. Apa contohnya? Ini dia. Ta'zim mamnu' ialah ta'zim yang dilarang, yakni ta'zim yang tidak disukai dan tidak diredai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang dan mencela siapa yang melakukan ta'zim. Ta'zim jenis ini pada hakikatnya bukan ta'zim, tapi sebaliknya adalah ghulu dan bercanggah dengan ta'zim. Contoh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang menyanjung dirinya secara berlebih-lebihan sebagaimana sanjungan Nasara Kristian terhadap Nabi Isa. Nabi bersabda, la tutruni kama ataratin Nasara ibn Maryam. Faqulu innama ana abdun faqulu Abdullah wa Rasulah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jangan kamu sanjung aku, jangan kamu agung-agungkan aku, jangan kamu ta'zim aku berlebih-lebihan sebagaimana ta'zim dan sanjungan orang-orang Kristian Nasrani terhadap Isa putra Maryam. Aku adalah seorang hamba. Panggil saja aku Abdullah, hamba Allah, atau Rasulullah, atau pesuruh Allah. Coba lihat, betul tak ini arahan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Di antara contoh ta'zim mamnu' yaitu larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat yang menunggu kedatangan baginda. Lalu begitu baginda masuk, semua mereka berdiri menghormati
baginda sallallahu alaihi wasallam yang baru datang ketika itu. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang para sahabat berbuat demikian, yaitu berdiri sebagai berdiri. Nabi larang. Begitu juga larangan Nabi ketika beliau sakit dan menjadi imam. Makmum berdiri. Nabi suruh ijlisu, duduk semua karena aku duduk. Walaupun perkara ini ulama fiqh berbeza pendapat. Ada yang berpandukan hadis ini imam duduk, makmum pun duduk, dan ada juga dalam pandangan yang lain juga ada dalilnya Nabi membenarkan untuk mereka berdiri. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah melarang mereka itu berdiri, Nabi menyebut hadis ini. In kittum anifan lataf'aluna fi'la Farisi war Rum yaqumuna ala mulukihim. Hampir saja tadi kamu melakukan perbuatan bangsa Parsi dan Rom, yaitu mereka berdiri karena takzim pada raja-raja mereka. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadirin dan hadirat, ini semua bukti-bukti yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat tidak suka beliau disanjung berlebih-lebihan. Itu sebabnya untuk pengetahuan, begitu ayat 56 Al-Ahzab tadi turun, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah dan beri salamlah kepada Nabi. Lalu para sahabat datang pada Nabi bertanya, Ya Rasulullah, dalam ayat itu kami orang-orang beriman disuruh oleh Allah memberi salawat dan salam pada Tuhan. Bagaimana cara kami memberi salam kepada Tuhan? Tuhan telah ajar pun, yaitu Assalamu alayka ayuhan Nabi. Wa kaifa nusalli alaik? Macam mana cara pula kami bersalawat pada Tuhan? Nabi hanya jawab ketika itu, Qul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Katakan saja, aku bersalawat, Ya Allah, berilah kesejahteraan dan salawat ke atas Nabi Muhammad dan keluarga Nabi Muhammad. Itu saja yang diajar oleh Nabi. Dan banyak riwayat-riwayat yang lain. Yang paling sahih, riwayat Bukhari dan Muslim, yaitu sebagaimana bahagian akhir daripada tahiyat akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ustaz ulang, riwayat Bukhari dan Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Innaka Hamidum Majid diulang 2 kali tanpa fil alamina. Hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim. Betul tak bila sebut Bukhari Muslim paling sahih? Adapun yang kita gunakan selalu di Asia Tenggara itu hadis atau salawat yang diajar oleh Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Muslim sahaja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Juga sahih riwayat Imam Muslim sahaja. Hadirin dan hadirat, dan ada beberapa lagi. Adapun tambahan Sayyidina di tengah-tengah atau sebelum menyebut Nabi Muhammad tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun setengah ulama membenarkan dengan alasan pada satu hari Nabi sakit. Nabi tidak datang ke masjid untuk salat subuh. Lalu Bilal setelah azan agak gelisah menunggu Rasul tak keluar-keluar, datang masuk masjid, minta Abu Bakar supaya menjadi imam. Abu Bakar enggan, tunggu sebentar. Dah lama menunggu, minta lagi Abu Bakar jadi imam. Abu Bakar tetap enggan. Dah lama menunggu, minta kali ketiga, baru Abu Bakar maju untuk jadi imam. Tidak lama kemudian, masih lagi pada rakaat pertama, kedengaran dehem Rasul.
orang sakit. Betul tak Abu Bakar adalah orang yang sangat hampir dengan Rasul? Betul tak orang yang apabila sangat hampir, segala pergerakan dan gerak-geraknya, langkahnya, bunyi tongkatnya, dehemnya sangat makruf? Akhirnya Abu Bakar kononnya menoleh ke sebelah kanan, melihat Rasul masuk saf. Rasul memberi isyarat, maknanya teruskan. Tapi Abu Bakar enggan, karena hormat akan Rasul, beliau mundur juga. Karena Abu Bakar mundur, Rasul pun maju. Boleh faham? Selesai salat, Nabi tidak memarahi Abu Bakar. Oleh sebab itu para ulama mengambil kesimpulan, arahan dari Nabi mengandung makna perintah. Perintah Nabi supaya apa? Abu Bakar terus jadi imam. Abu Bakar enggan menerima arahan Rasul demi menghormati Rasul. Beliau mundur juga. Dalam bab ini, bila kita tambah Sayyidina sebelum menyebut Muhammad, ada tak unsur penghormatan? Betul tak ada unsur penghormatan? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sayyidina maknanya penghulu kami. Bila niat kita menambah Sayyidina itu sebagai penghormatan, kedudukannya sebagaimana penghormatan Abu Bakar kepada Rasulullah, lalu mundur. Namun demikian kata ulama menyimpulkan, di antara arahan dengan memberi penghormatan, mana yang kita patut beri priority? Ikut arahan Nabi. Ikut arahan Nabi itu adalah better daripada kita memberi penghormatan yang kita sangka. Oleh sebab itu, walaupun kita tidak boleh katakan salah, ibadatmu tidak sah bila tambah Sayyidina, namun bila kita baca sebagaimana yang diajar oleh Nabi, qul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad tanpa Sayyidina, itu adalah better daripada tambah Sayyidina. Boleh faham maksudnya? Karena sifat mengikut. Betul tak segala yang datang dari Nabi dan arahan dari Nabi mesti yang terbaik? Hadirin dan hadirat rahimakumullah, yang terakhir, Ustaz cepatkan saja sebelum pengurusi beri isyarat. Yang ketiga, mencintai kerabat, para sahabat dan para pembela sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanda cinta sebenar kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, setelah yang pertama tadi apa dia? Ittiba'ur Rasul. Yang kedua apa dia? Ta'zim Rasul. Dan yang ketiga, tanda cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita juga mesti mencintai kaum kerabat baginda, sahabat baginda, terutama isteri-isteri baginda dan anak-anak baginda. Di antara bukti cinta hakiki seseorang pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah cintanya kepada kaum kerabatnya, terutama dari kalangan Ahlul Bait. Kita tak boleh nafikan, Ahlul Bait memang punya kedudukan tersendiri. Termasuklah di dalamnya Ahlul Bait, para isteri, anak-anak Rasul, khasnya keluarga Sayyidina Ali, keluarga Uqail, keluarga Ja'far, keluarga Abbas, semuanya itu tergolong ke dalam Ahlul Bait. Selain mencintai Ahlul Bait, kita juga wajib mencintai sahabat-sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, sebab mereka lah sebaik-baik manusia dari kalangan umatnya. Sungguh banyak ayat Quran yang menyatakan kelebihan mereka. Sebagai contoh, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu'an wa'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar khalidina fiha abada zalikal fawzul azim. Orang-orang yang terdahulu lagi yang pertama-tama masuk Islam dari golongan muhajirin dan ansar, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik,
Allah reda pada mereka dan mereka pun reda kepada Allah, dan Allah menyediakan bagi mereka syurga-syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya selama-lamanya. Mereka kekal di dalamnya. Itulah kemenangan yang besar. Ada berapa golongan yang confirm dapat reda Allah? 3. Muhajirin, Ansar. Siapa lagi yang ketiga? Orang-orang yang mengikuti Muhajirin dan Ansar. Kita bukan Muhajirin, sebab Al-Muhajirin dia khas untuk orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Al-Ansar khas penolong-penolong setia Nabi dari kalangan orang Madinah. Kita orang Selangor. Kita orang Kuala Lumpur. Kita juga bukan Muhajirin, walaupun ada yang berhijrah dari Indonesia ke Malaysia. Bukan Al-Muhajirin, sebab adanya alif lam itu definitif, menunjukkan khas untuk orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Al-Ansar iaitu definit orang-orang pengikut setia Nabi Muhammad dari kalangan orang Madinah. Tapi kita yang bukan Muhajirin dan bukan Ansar, layak tak mendapat reda Allah? Syaratnya bila kita mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik. Alladzina tabauhum bi ihsan. Ada kata-kata ittiba'. Selain ittiba'ur Rasul, kita boleh tak ittiba' Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali? Yes, sebab mereka adalah Muhajirin. Begitu juga dari kalangan Ansar. Satu lagi ayat menyebut tentang ciri-ciri Muhajirin dan Ansar yang kita juga patut dan bagus ikuti. وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا إِنَّكَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Dan orang-orang yang datang sesudah mereka, yakni Muhajirin dan Ansar, mereka berdoa, Ya Rabb kami, Ya Tuhan kami, beri ampunlah kami dan saudara-saudara kami yang telah beriman lebih dahulu dari kami, dan janganlah Engkau membiarkan kedengkian dalam hati kami terhadap orang-orang yang beriman. Ya Tuhan kami, sesungguhnya Engkau Maha Penyantun lagi Maha Penyayang. Ayat inilah yang digunakan oleh ulama akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahawa kita boleh berdoa untuk orang-orang yang sudah mati. Sebab bunyi ayatnya, oh Tuhan, kata siapa? Muhajirin dan Ansar, ampunlah dosa kami dan ampunlah dosa-dosa orang-orang beriman yang lebih dahulu dari kami. Betul tak? Yang lebih dahulu dari kami ada yang hidup, ada yang sudah wafat. Ayat inilah digunakan oleh ulama akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang kita boleh berdoa untuk orang-orang yang sudah meninggal dunia. Hadirin dan hadirat, Muhajirin dan Ansar khasnya dari kalangan para sahabat yang diikuti dengan generasi berikutnya tabi'in dan berikut tabi'in, disebut oleh Nabi dalam hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, adalah generasi yang terbaik. Ini sabdanya, ini buktinya. Kata Nabi, khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia ialah mereka yang hidup pada kurunku, kemudian mereka yang hidup pada kurun berikutnya, kemudian mereka yang hidup pada kurun berikutnya. Setelah 3 kurun, Nabi stop. Itulah kurun-kurun yang terbaik. Siapa yang hidup pada 3 kurun pertama Islam? Para sahabat. Lagi tabi'in, lagi tabi'in. Para sahabat definisinya orang yang jumpa Rasul, masuk Islam dan mati dalam Islam. Termasuk tak Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Itu yang paling utama dan lain-lain. Tabi'in pula yang jumpa para sahabat, tak jumpa Nabi. Sebab bila jumpa Nabi namanya sahabat. Mereka hanya jumpa sahabat, masuk Islam dan mati dalam Islam. Ada lagi yang namanya tabi'in. Mereka hanya jumpa tabi'in, tidak jumpa Nabi, tidak jumpa sahabat. Masuk Islam dan mati dalam Islam. Termasuk tak antara lain mereka itu Imam Abu Hanifah? Termasuk tak mereka itu Imam Asy-Syafi'i? Termasuk tak Abdullah bin Mubarak yang kita sebutkan tadi, lahir tahun 133, meninggal 177, 17 tahun lebih tua dari Imam Asy-Syafi'i.
termasuk Hasan Al-Basri. Semua orang-orang ini bagus untuk kita contohi dalam memperbaiki keislaman kita. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada juga manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita meneruskan perbincangan kita dengan sesi soal jawab, insya-Allah. Sekiranya ada sebarang persoalan yang diajukan kepada Dr. Abdullah Yassin, dipersilakan. Sebagaimana pembentang-pembentang terdahulu pada waktu pagi, setiap mereka menunggu soalan, jadi kita limit juga pada petang, insya-Allah pada 2 soalan. Kita belum mendengar lagi soalan daripada muslimat. Pada pagi semuanya daripada muslimin. Sekiranya ada sebarang persoalan daripada ibu-ibu, menurut saya ada pertanyaan tadi di luar dewan dan dia akan menyampaikan jawapannya, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah seorang muslimat tanya Ustaz, apa makna Rasul sebagai teladan, role model? Ustaz kira ini sudah dijawab tadi oleh 2 pembentang kita terdahulu, bahwa Nabi Muhammad SAW beliau boleh dijadikan teladan dalam semua hal. Beliau boleh dijadikan teladan sebagai ketua negara. Betul tak Nabi Muhammad ada negara Islam pertama? Nabi Muhammad SAW boleh dijadikan teladan bagi panglima perang. Nabi Muhammad betul tak pernah memimpin peperangan? Nabi Muhammad boleh tak dijadikan sebagai pemimpin dari sudut kepala keluarga, sebab baginda punya istri dan baginda punya anak. Betul tak? Dalam satu-satu segi komprehensif, kesyumuran, kelengkapan, baginda sebagai role model tidak dimiliki oleh setengah rasul. Betul tak ada rasul yang tidak kahwin? Ada tak rasul yang tidak pernah berperang? Ada tak rasul yang tak punya anak? Tapi Nabi Muhammad SAW adalah pemimpin dalam semua aspek. Itu kelebihan Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW pernah menyatakan tentang dirinya, khiyarukum khiyarukum li ahli wa ana khiyarukum li ahli, atau kama qala Rasul SAW, sebaik-baik kamu adalah kamu yang paling baik dengan ahli keluarganya, dan aku orang yang paling baik dengan ahli keluargaku. Nabi Muhammad SAW, beliau sedang i'tikaf, didatangi oleh istrinya Zainab untuk dibawa atau diajak pergi ke pasar berbelanja. Nabi batalkan seketika i'tikafnya, bawa Zainab berbelanja di pasar. Setelah balik dari pasar sampai ke rumah, beliau sambung lagi, beliau punya i'tikaf. Banyak riwayat yang mengatakan Nabi sendiri menyapu rumah. Banyak riwayat mengatakan Nabi turut memotong-motong ikan ketika, betul tak? Bahwa baginda SAW sangat humble dengan keluarganya. Bukan sebagaimana sesetengah suami pada akhir zaman yang suka mendera. Betul tak? Ustaz tak kata semua, tapi banyak hal-hal yang semacam ini terjadi. Jadi Nabi Muhammad SAW, kalau Allah sampai sebut dalam Al-Quran ayat 21 dari surat Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, adalah pada diri Rasulullah itu bagimu terdapat contoh tauladan yang baik. Rekomen ini rekomen dari siapa? Dari Allah Azza wa Jalla.
Apalagi Nabi Muhammad dikatakan oleh dalam surat Al-Qalam, Allah berfirman, innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, benar-benar berada di dalam akhlak yang mulia. Hadirin dan hadirat, oleh sebab itu, bila kita ingin berakhlak macam akhlak Rasulullah, walaupun beliau telah meninggal dunia 15 abad yang lalu, masih boleh tak kita ikut jejak langkah beliau dalam memiliki akhlak? Boleh tak? Boleh. Aisyah radhiyallahu anha ditanya, ya ummul mukminin, ibu sekalian orang yang beriman, bagaimanakah akhlak Rasulullah? Lalu jawab oleh Aisyah, kana khuluquhu al-Quran. Akhlak Rasul adalah Al-Quran. Oleh sebab itu, pelajari saja Al-Quran, buat suruhannya, jauhi larangannya, itulah dia akhlak Al-Quran. Lebih-lebih lagi bila kita lihat Suratul Akhlaq. Dalam Quran ada surah namanya Suratul Akhlaq. Memang dalam indeks tak ada, tapi dia adalah nama lain bagi Suratul Hujurat. Sebab 18 ayat dalam surat Al-Hujurat, 18 ayat semua mengandung masalah akhlak. Dari ayat pertama sampai ayat yang terakhir, semua menyangkut tentang akhlak. Hadirin dan hadirat, itu saja secara singkat. Silakan kalau ada yang ingin tanya. Assalamualaikum Ustaz. Saya ada terima satu soalan minta saya sampaikan. Ustaz, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali seorang yang mencintai pada Nabi SAW, sebab baginda ada di depan mata. Maknanya mereka adalah golongan yang sangat beruntung. And then sebagai kita masyarakat Islam di akhir zaman ni, kami juga cinta pada Nabi SAW. Tidakkah kami juga antara golongan-golongan yang beruntung selepas 3 kurun ni? So ada tak satu dalil ataupun hadis yang mengatakan masyarakat akhir zaman ni beruntung sebagaimana mereka-mereka yang terdahulu? Okay. Ustaz, kalau Nabi sampai recommend 3 kurun pertama, khasnya para sahabat, betul tak kualiti murid dia ada kaitannya dengan kualiti guru? Betul tak? Karena Nabi SAW yang bimbing mereka, itu sebabnya mereka menjadi. Sampai Nabi Muhammad SAW dalam wasiatnya menjelang wafat, man ya'ish minkum fasayarah ikhtilafan katsira, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajid. Jika kamu punya usia panjang, akan banyak terjadi perbalahan. Jika kamu ketika itu ingin selamat, ikut saja sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan geraham. Gigit istilahnya pegang kuat-kuat. Selain sunnah Nabi, juga ada disebut Nabi mention khulafaur rasyidin. Ijma' ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah meletak bahawa khulafaur rasyidin itu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Nah, yang timbul pertanyaan, Ustaz, kita pada akhir zaman ini juga layak tak mendapat derajat yang tinggi itu sebagaimana mereka? Kita tadi baru baca ayat 100 surat At-Taubah. Orang-orang yang terdahulu memeluk Islam dari kalangan Muhajirin dan Ansar, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah redha pada mereka, mereka redha pada Allah, dan Allah sediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal abadi di dalamnya. Yang demikian itu keuntungan yang besar. Adakah
golongan yang juga mendapat redha Allah dan layak masuk syurga dan mendapat kemenangan yang besar itu dari kalangan bukan Muhajirin dan Ansar? Siapa mereka? Mudah-mudahan kita juga termasuk, asalkan ikut Muhajirin dan Ansar. Malah yang menggembirakan kita ini beberapa riwayat, kalau minta tadi Ustaz bawakan dalil. Pada satu hari Nabi SAW tanya, siapakah makhluk yang paling mantap imannya kepada Allah? Para sahabat menjawab, al-malaikah. Para malaikat. Malaika itu plural ya, singularnya malak. Para malaikat ya Rasulullah, orang yang atau makhluk yang paling mantap imannya pada Allah. Nabi tak setuju. Dengan alasan, kaifa la yu'minuna billahi wa hum 'inda rabbihim. Macam mana iman mereka tidak mantap, mereka saja berada di samping Allah. 'Inda rabbihim, mereka berada di sisi Allah. Pikir punya pikir, sahabat jawab, al-anbiya. Kalau bukan para malaikat, para nabi lah ya Rasulullah, orang yang paling hebat iman mereka. Lagi-lagi Nabi tak setuju sambil memberi alasan, kaifa la yu'minuna billahi wal wahyu yunzal ilaihim. Macam mana para nabi tidak mantap iman mereka pada Allah, wahyu saja turun pada mereka. Malah ada tak sebahagian rasul yang boleh bercakap directly dengan Allah? Nabi Musa, Nabi Muhammad SAW menghadap Allah ketika Mi'raj. Lalu para sahabat pikir punya fikir, malaikat bukan nabi, bukan. Akhirnya mereka, nahnu ya Rasulullah, agaknya para kami, para sahabat Tuhan. Ini yang namanya perasaan. Orang Indonesia kata GR, GR, gede rasa. Gede itu besar, rasa samalah dengan terjemahan perasaan. Apa jawab Nabi? La kaifa la tu'minuna billahi wa ana baina aydikum. Macam mana imanmu tidak mantap pada Allah, aku saja berada di tengah-tengah kamu. Ayat turun, betul tak para sahabat, orang yang mendapat first hand penjelasan baginda direct. Malah sahabat ada tak yang menyaksikan ketika baginda membelah bulan, mukjizat. Sahabat menyaksikan ketika mereka kemarau, balik dari peperangan, tak ada air, Nabi masukkan tangan beliau yang suci ke dalam bekas kosong, keluar air dari ujung-ujung jari. Sahabat melihat. Betul tak dengan melihat ainul yakin membuat mereka lebih yakin? Kita tak lihat. Setelah Nabi menafikan tidak malaikat, tidak para nabi, tidak para sahabat, lalu Nabi menjelaskan, ya aku maksudkan ialah orang-orang yang datang sesudah kamu. Mereka mendapati Al-Quran dan mempelajari Al-Quran dan laksanakan Quran dalam kehidupan sehari-hari mereka. Betul tak itu isyaratnya pada kita? Mudah-mudahan bukan GR, bukan perasaan. Dengan penjelasan Nabi itu mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan tersebut. Itu sebabnya kata Dr. Ahmad Asrar, ulama besar dari Pakistan, kewajiban kita terhadap Al-Quran sebenarnya 5. Al-imanu bihi, beriman pada Quran. Yang kedua, tilawatuhu, apa maknanya? Membaca dengan betul tajwidnya. Yang ketiga, al-fahmu bihi, faham dengan belajar tafsir, tadabbur. Baru yang keempat, al-amalu bihi, mengamalkannya. Baru kelima, tablighu ilal akharin, sebar-sebarkan pada orang lain. Iman, baca, faham, amal, dan sebar-sebar. Tak cukup sekadar iman dan baca. Sebab matlamat utama Quran diturunkan untuk dibaca atau untuk dijadikan pedoman. Dan mustahil Quran dapat dijadikan pedoman bila kita tak faham maknanya. Nah, satu lagi untuk menjawab pertanyaan tadi, dari hadis riwayat Imam Ahmad dari Al-Barra bin Azib. Apa kata Nabi SAW? Tuba man ra'ani wa amana bi.
tuba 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 man amana bi wa lam yarani. Beruntung dan berbahagia orang yang jumpa aku lalu beriman padaku. Tuba, beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah. Setengah riwayat 3 kali Nabi ulang, setengah riwayat 5 kali, setengah riwayat 7 kali. Beruntung dan berbahagialah 7 kali orang yang beriman padaku padahal mereka tidak jumpa aku. Lagi-lagi mudah-mudahan kita termasuk golongan itu. Kata ulama hadis memberi komen, orang yang beriman jumpa Rasul lalu beriman, Nabi hanya sebut sekali tuba, beruntung berbahagia. Tetapi orang yang beriman pada Nabi, ikut sunnah Nabi padahal tak pernah jumpa Nabi, diulang sampai 7 kali, 5 kali, menunjukkan ada orang akhir zaman yang derajatnya lebih tinggi dari orang awal zaman. Itu yang dapat Ustaz beri sedikit pencerahan. Terima kasih. Ada sebarang persoalan terakhir? Ya. Jadi bagi pihak organizer seminar Cikir Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, kami mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Dr. Ahmad Yasin yang sudi menyampaikan ilmu beliau kepada kita semua. Dan saya akhiri sesi ini dengan satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Thalathun man kunna fihi wajada halawatul iman, ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahu." Sesungguhnya terdapat 3 perkara. Sesiapa yang ada padanya maka dia mendapati kemanisan iman. Yang pertama, hendaklah Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya lebih dicintai mengatasi selain daripada kedua. Yakni kita mencintai Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam lebih daripada segala-galanya. Ini adalah salah satu perkara ataupun perkara pertama yang akan melahirkan kemanisan iman tersebut. Maka marilah kita berusaha dan marilah kita cuba untuk mendapatkan kemanisan iman ini dengan mencintai Allah Subhanahu wa taala dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah tujuan sebenar seminar ini diadakan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.